Thank you very much. Never let me down. Turn my life around. Kasi katilinga. Things I found with you. Nagkataon lang yun. Taga-bubon kasi yung isa. Ikaw ka, asa man ka? Oh, kani ka, taga-bubon lagi. Oh, lagi. Oh, diyan. I'm so glad I stayed Oh, taga-bubon ka ba na simbahan? here with Kasama na sa you. chapel. 10 minutes lang daw kami Oh, mag-view. Ulit tama na. Baka lang mapagalitan tayo doon. Sabi nyo ay hindi. Ano ang Diyos ko swerte yun. Apil ka sa ano dahil. Ay na, hindi na ko magpa-picture kayo. Remember what Oras I na. used to Dagat. do. Bray, di Who ba? I trusted, who I listened Ito yung to kahiga. before. Sama ko kapatid ko. Thank you I na swear you've taught me everything I know. Get Good morning! Thank you. Narating ko tong lugar na to. Bilis-bilisan namin kasi 10 minutes lang daw. Wow, okay lang ha. Udli namin sa Manila, ugma. Ang ganda! Thank you, sir. Uy, unsa man din eh. Nagharap man ni sa ko.